Membangun ibu kota Indraprasta ketika berita tentang kejadian di kerajaan Pancala sampai ke Hastinapura Widura merasa gembira ia segera menemui Dritarastra dan berkata Tuanku Raja keluarga kita akan bertambah kuat sebab Puteri raja Drupada telah menjadi menantu kita sungguh kita ini ditauhi bintang keberuntungan kita Rastra yang merasa amat gembira mengira bahawa Widura mengabarkan kemenangan Duryodhana dalam sembar itu dan keberhasilannya menyunting Draupadi. Ketik, karena itu, ia berkata, Sungguh benar apa yang kau katakan. Saat ini adalah saat yang baik bagi kita. Pergilah segera dan bawa Draupadi ke, kemari. Kita akan mengadakan upacara penyambutan yang megah untuk putri kerajaan pancala itu. Widura sadar, Drita Rastra keliru mengartikan kata-katanya. Segera ia berkata, Paduka Raja, sesungguhnya Pandawa yang mendapat perlindungan yang maha kuasa masih hidup. Arjuna lah yang memenangkan sayembara itu dan berhak menyuntin Draupadi. Kelima Pandawa menyuntin putri itu bersama-sama dan perkawinan mereka telah dianggap sah kerana sesuai dengan yang tertulis dalam kitab-kitab sastra bersama ibu mereka kini mereka hidup bahagia di bawah lindungan Raja Drupada cerita Rastra sangat kecewa mendengar penjelasan Widura kebencian menggelegak di dalam hatinya tetapi ia berusaha menutupinya katanya wahai Widura aku senang mendengar ceritamu jadi Pandawa sebetulnya masih hidup. Padahal kita telah mengadakan upacara berkabung untuk mereka. Berita yang kau sampaikan ibarat air yang menyejukkan hatiku. Jadi Putri Raja Drupada sekarang menjadi menantu kita. Syukur, syukur. Sementara itu, Duryodhana pulang dari Pancala dengan hati penuh dengki. Lebih-lebih setelah ia mendengar dari ayahnya bahawa sebenarnya Pandawa masih hidup. Rupanya mereka lolos dari kebakaran yang memusnahkan istana kayu di Waranawata dan sejak itu hidup menyamar sebagai Brahmana. Kini mereka semakin kuat kerana berada di dalam lindungan Raja Drupada. Duryodhana mengajak Dusasana adiknya untuk menemui Sakuni. Dengan hati penuh dendam ia berkata kepada pamannya itu, Paman, aku merasa sangat dipermalukan. Aku, aku sungguh kecewa karena mempercayakan pelaksanaan rencana kita kepada Pukocana. Pandawa musuh kita lebih cerdik dan rupa-rupanya nasib baik memihak mereka. Kini, Trita Rastra dan Sri Kandi juga menjadi sekutu mereka. Apa yang dapat kita lakukan? Mendengar pengaduan itu, Sakuni menyarankan agar Duryodhana mengajak Karna menghadap berita Rastra yang buta. Di depan ayahnya, putra mahkota Hastina itu berkata, Ayahanda, engkau telah berkata kepada Paman Widura bahawa masa depan kita akan menjadi lebih baik. Apakah masa depan yang baik bagi kita itu berarti bahawa musuh bebiutan kita Pandawa semakin kuat dan pada suatu waktu akan menghancurkan kita? Rencana kita gagal karena ternyata sebelumnya mereka sudah tahu. Ini lebih karena ternyata sebelumnya ini lebih berbahaya bagi kita. Sekarang kita tak punya pilihan lagi. Kita hancurkan mereka sekarang atau mereka yang akan hancurkan kita lebih dulu. Kami mohon petunjuk ayah anda. Dita Rastra menjawab Anak-anakku Apa yang engkau katakan itu benar Seharusnya Kita tidak mengungkapkan isi hati kita kepada Widura Itu sebabnya Aku menahan diri di depan dia Sekarang Aku ingin mendengar Rencana kalian selanjutnya Duryodhana berkata Aku sangat kecewa Dan pikiranku sangat kacau aku belum punya rencana apa-apa mungkin kita bisa mengadu domba mereka bukankah mereka terlahir dari dua ibu kita buat anak-anak madri membenci anak-anak kunti kita bujuk dua pada agar mau bergabung dengan kita walaupun ia telah memberikan anaknya kepada pandawa hal itu tidak menghalangi niat kita untuk mengajaknya bersekutu tanpa kekayaan dan harta benda tak ada yang bisa mereka lakukan Karena tersenyum dan berkata Itu omong kosong Duryodhana melanjutkan Bagaimanapun juga Kita harus mencerah kembalinya Pandawa Untuk menuntut hak mereka atas kerajaan yang sudah ada di tangan kita Kita harus menempatkan beberapa Brahmana di Pancala Untuk menyebarkan berita bohong Kita juga harus mengatakan kepada Pandawa jika berani kembali ke Hastinapura mereka akan menghadapi bahaya besar dengan begitu Pandawa pasti tak berani datang ke sini karena menyela itu juga omong kosong engkau tidak dapat menakut-nakuti mereka dengan cara itu Duryodana melanjutkan Apakah kita tidak bisa memisahkan Pandawa melalui Dupadi bukankah mereka berlima mempunyai satu istri perkawinan seperti itu balik untuk siasat kita kita akan buat mereka ragu cemburu dan saling curiga dengan bantuan perempuan-perempuan penjaja asmara yang cantik dan mempesona ya dengan cara itu kita pasti berhasil kita suruh perempuan-perempuan itu menggoda anak-anak kunti dan membuat Draupadi cemburu jika cemburu Draupadi pasti akan mengadu pada ayahnya dan kepada pasti akan memarahi Pandawa. Setelah itu, kita undang Draupadi ke Hastinapura dan kita buat dia tercemar. Karena tertawa mengejek dan berkata, Semua rencanamu pasti gagal. Engkau takkan bisa memecah bela Pandawa dengan siasat seperti itu. Dulu, ketika mereka masih muda, ibarat anak burung yang belum sempurna sayapnya, kita bisa menipu mereka. Tetapi sekarang, mereka sudah menjadi kesatria-kesatria sakti. Mereka sudah kenyang hidup sengsara di hutan berantara. Mereka sekarang dilindungi dulu dilindungi dulu Dengan mudah mereka bisa menembak rencanamu. Benih perpecahan yang kau sebar takkan tubuh subur di antara mereka. Engkau juga takkan bisa menyuap dulu yang bijaksana. Ia takkan menyerahkan pandawa begitu saja. Tak mungkin pula memujuk dulu agar mahu mengkhianati para suaminya. Karena itu, hanya ada satu jalan bagi kita, yaitu menggempur mereka dan para sekutu mereka sebelum semakin kuat. Kita harus menyerang mereka dengan tiba-tiba sebelum Krista menggabungkan diri bersama pasukan perang Yadawa yang terkenal. Kita serang mereka dengan terang-terangan. Tipu muslihat akan sia-sia. Seperti biasa, Drita Rastra tak bisa mengambil keputusan ia meminta pertimbangan Bisma dan Drona Bisma senang mendengar bahwa Pandawa masih hidup dan kini menjadi menantu raja Drupada serta tinggal di Pancala dalam lindungan raja itu Ketika ditanya langkah-langkah apa yang harus diambil kanggawa untuk menyelenyapkan Pandawa Bisma yang bijaksana, berpandangan luas dan ahli tata negara berkata dengan sabar penyelesaian yang paling tepat adalah mempersilakan mereka kembali dan membagi kerajaan ini menjadi dua. Rakyat juga menghendaki itu. Itulah satu-satunya jalan untuk menjaga martabat dan kebesaran keluarga kita. Tidak ada gunanya membicarakan kesalahan masa lalu. Tak ada gunanya menyimpan dendam dan dengki. Kita semua bisa hidup damai dan Kita semua bisa hidup damai berdampingan. Jika Pandawa dipersilakan pulang, dan setengah kerajaan Astina diberi, diberikan kepada mereka. Itulah nasihatku. Drona memberikan nasihat yang sama. Ia mengusulkan agar kau Rawam mengirim utusan untuk menyampaikan pesan tentang penyelesaian masalah itu secara damai. Mendengar itu, Karna naik pitam. Sepenuhnya, ia memihak Duryodhana dan tidak sanggup membayangkan bagaimana jadinya jika kerajaan dibagi dua. Katanya kepada Trita Aku heran mendengar usul Drona. Pendita itu telah paduka angkat derajatnya dan paduka anugai kehormatan dan harta berlimpah. Seharusnya, seorang raja mendengarkan nasihat para menterinya dengan cermat, mempertimbangkannya baik-baik sebelum akhirnya memutuskan untuk menerima atau menolaknya. Panas telinga Drona mendengar kata-kata Karna. Dengan lantang ia berkata. Dasar manusia celaka. Kamu telah memberikan nasihat yang keliru kepada Rajamu. Ingat. Jika Dritarashtra tidak mengikuti nasihat Bisma dan nasihatku. Dalam waktu dekat. Kau rawa akan mengalami kehancuran. Kemudian Dritarashtra meminta nasihat Widura dan dijawab. Nasihat Bisma, pengayom bangsa kita dan nasihat Rona, maha guru kita, sungguh adil dan bijaksana. Hendaknya jangan kau abaikan Pandawa adalah kemenakanmu sendiri. Sadarlah, mereka yang menasihatkan agar kita menghancurkan pandawa sesungguhnya ingin agar bangsa kita menemui kehancuran. Krishna dan bangsa Yadawa Dupada dan seisi kerajaannya sudah menjadi sekutu Pandawa. Kita takkan bisa menaklukkan mereka dalam pertempuran. Usul karena salah dan gegabah. Di mana-mana orang sudah tahu bahwa kita pernah mencoba membunuh mereka dengan membakar istana kayu. Pertama-tama kita harus membersihkan diri kita dan kutukan karena perbuatan jahat yang kita lakukan. Seluruh rakyat Hastina gembira ketika mendengar bahawa Pandawa masih hidup. Mereka ingin melihat Pandawa kembali. Jangan hiraukan kata-kata Duryodhana kerana dan Sakuni masih hijau. Belum memahami seluk beluk tata negara. Mereka belum pantas memberi nasihat. Ikutilah nasihat Bisma dan Drona. Setelah mempertimbangkan semua nasihat itu, akhirnya Tritarastra memutuskan untuk menempuh jalan damai dengan memberikan setengah kerajaan Hastina kepada anak-anak Pandu. Kemudian, ia mengutus Widura ke Pancala untuk menjemput Dewi Kunti, Pandawa dan Draupadi. Sampai di Pancala, Widura mempersembahkan tanda mata berupa emas permata dari Dritarasra kepada Raja Drupada. Selanjutnya, dia mohon diizinkan menemui Pandawa untuk menyerahkan surat Raja Hastina kepada mereka. Dijelaskannya bahwa Dhritarashtra berniat menempuh jalan damai dan memberikan setengah kerajaannya kepada Pandawa. Drupada yang tidak percaya kepada Dhritarashtra menjawab ringkas, Aku tidak berkuasa atas Pandawa. Mereka bebas berbuat semau mereka. Widura lalu pergi menghadap Dewi Kunti. Ibu Pandawa itu menyambutnya sambil berkata, Wahai Widura, anak Wichitrawirya. Engkau telah menyelamatkan anak-anakku. Kau telah menganggap mereka anak-anakmu. Aku percayakan keselamatan mereka kepadamu. Aku akan lakukan apa yang engkau nasihatkan. Walaupun aku tak bisa sepenuhnya mempercayai diri Tarastra. Widura meyakinkan wanita itu. Anak-anakmu tidak akan menemui kemusnahan. Mereka akan mewarisi kerajaan dan akan memperoleh kebesaran dan kemasyuran. Marilah kita pergi. Akhirnya, Raja Drupada memberikan persetujuannya dan Widura kembali ke Astinapura bersama Dewi Kunti, Pandawa dan Draupadi. Sambutan meriah telah menunggu putra-putra pandu yang dicintai rakyat. Jalan-jalan dihiasi kembang warna-warni dan diperciki air suci. Sesuai rencana, Trita membagi kerajaan Hastina menjadi dua setengahnya diserahkan kepada Pandawa dan Yudhistira dinobatkan menjadi raja setengah kerajaan itu. Dalam upacara penobatan Yudhistira, Trita telah menyampaikan amanat. Pandu adikku telah menjadikan kerajaan ini makmur dan rakyatnya sejahtera. Mudah-mudahan engkau dapat membuktikan diri sebagai putranya yang berguna. Dulu, pandu selalu mencintaiku dan sedang menerima nasihat-nasihatku. Anak-anakku sendiri berwatak sombong dan licik. Aku putuskan penyelesaian damai ini agar tak ada lagi perselisihan dan kebencian di antara kalian semua. Pergilah ke Kandawa Pastah dan bangunlah ibu kota kerajaanmu di sana. Dahulu, Purwara, Nahusa, dan Yayati, nenek moyang kita memerintah kerajaan ini dari sana. Kandawa Prasta adalah ibu kota kerajaan ini di zaman dulu. Bangunlah kembali, berilah nama baru. Ku berikan restuku. Semoga engkau menjadi raja yang arif dan kerajaanmu makmur sentosa. Setelah mohon diri, Pandawa pergi ke Kandawa Prasta. Di sanalah Pandawa tinggal bersama Draupadi, istri mereka, dan Dewi Kunti, ibu mereka. Mereka membangun ibu kota dan istana dari puing-puing yang masih ada. Nama ibu kota itu diubah menjadi Indraprasta, Sedang kerajaannya dinamakan Amarta. Pandawa memerintah kerajaan itu dengan mematuhi ajaran dharma. Kerajaan Amarta segera terkenal ke seluruh dunia, rakyatnya hidup damai dan sejahtera.